Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bu videoda sizlere Furch takımı, yarı entegre Furch takımının bakımını göstereceğim. Herkesin kolaylıkla evinde yapabileceği bir bakımdır arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bisikletimiz burada duruyor. Bu yarı entegre Furch takımı. Onu da açıklayacağım. Yarı entegre Furch takımı nasıl görünüyor bilmeniz hakkında. Furch takımını sökerken arkadaşlar ilk önce gidon boynundaki yandaki vidaları gevşetiyoruz. Yani serbest hale getiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Üstteki kapağı söküyoruz arkadaşlar. Genellikle bütün bisikletlerde alyan ile sökülüyor. Farklı. Kimi dörtlü alyan, kimi beşli alyan. Evet. Kapağımızı söktük. Gidon boynunu çıkarıyoruz dostlar. Spacerlarımızı çıkarıyoruz. Halkalarımızı. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz gibi gri renkli, bazılarında siyah renkli olabilir. Kesik bir konik vardır. Kesik yerinden şöyle ince bir aletle, telle, tornavida olabilir. Hafiften kanırtıyoruz. Bunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve maşamızı çıkarıyoruz. Buradaki bilye büyük arkadaşlar. Neden büyük? Çünkü üst taraf normalde yarı entegre Furch takımı. Alt taraf 1,5 inçlik Furch takımı. Biraz daha yeni tip model. Ama standart, hani teori olarak bakımı hepsi aynı. Evet, maşamızı söktük. Şuradaki koniyi güzelce temizliyoruz. Bu konik biraz değişik çünkü bu biraz daha böyle adaptör tarzında, yani alt taraf 1,5 inçlik olduğu için, yani daha büyük olduğu için böyle bir konik gidiyor. Şöyle bir bezle temizliyoruz. Toz, kum kalıntılarını güzelce temizliyoruz. Varsa kompresör yardımıyla da hava ile. Evet. Maşamızı şöyle buraya koyuyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi üstteki kapakları çıkarıyoruz arkadaşlar. Sırasıyla çıkarıyorum ki göresiniz diye. İlk önce kesik koniyi çıkardık. Sonra metal koniğimizi çıkarıyoruz. Bir bez yardımıyla temizliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Şu bilyelerin bu temas ettiği yere güzelce bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Çukurluk var mı, bozukluk var mı diye, karıncalan var mı diye. Gayet temiz duruyor. Evet, tozluğumuzu çıkarıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tozluk. Yönü var. Çukur tarafı dışta gelecek şekilde. Çıkıntılı tarafı içe girecek şekilde. Yani şu şekilde. Bu arada özür diliyorum, yani müşteriler falan geliyor. Elemanlar bizim burada konuşuyor, o yüzden. Evet, tozluğumuzu da temizledik. Bilyeler çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet, üst bilyeler çıkarıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kafesli bilye sistemi buradaki. Güzelce temizliyoruz. Varsa elinizde mazot, benzin içine atıp şu bilyelerin olduğu yerdeki tozu, kum parçalarını temizleyebilirsiniz. Şu şekilde. Ben genelde şöyle yapıyorum. Eğer fazla kirli değilse özel temizlik maddesiyle. Dediğim gibi kompresörümüz varsa hava yardımıyla daha güzel temizleniyor. Şu şekilde. Genelde bütün Furch takımları arkadaşlar, yani standart genelde böyle kafesli sistemdir.
Basit bir sistem yani, öyle diyeyim. Tabii ki rulman olanları da var. Gördüğünüz gibi bilyalarımız temiz. Salladığın zaman zaten bilyaların şıkırtısı geliyor. Yani temiz olduğu belli zaten. İçlerine baktığın zaman şurada kafesin içine gayet temiz. Alt bilyamızı da temizliyoruz. Alt bilyamız gördüğünüz gibi biraz daha büyük üste göre. 1,5 inçlik olduğu için. Yani şu 1,8 öyle diyeyim yani. Bu 1,5 inçlik. Yani burada pek furuş takımlarının modellerine takılmayacağım. Bakımını gösteriyorum. Teorik olarak, pratik olarak hepsinin bakımı hemen hemen aynıdır arkadaşlar. Bir değişkenlik yok yani. Добре, Петро, але щоб ви не очікували, що можливо навіть сьогодні перезвонить. Я повідомив контакт. Така плаваюча, розумієте, так? Evet, görmüş olduk. Havayı verdiğim zaman bakınız bezde ne kadar kir toplandı. Так, добре. Hava yerde bilen hepsi çıkıyor. Тому що водій у нас один і він виконує функції. Daha sonra peçetenin temizliğini yapıyorum. Temiz bir bez kullanabilirsiniz. Evet. Üst bilye yatağını temizleyelim arkadaşlar. Aynı şekilde bezle. Herhangi bir kimyasal madde kullanmaya gerek yok. Bezle zaten rahatlıkla çıkabiliyor. Çıkartılıyor. Yatağı temizliyoruz. Şu bilyanın temas ettiği bölgeye, yatağın içine bakıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi karıncalanma var mı? Çukur var mı diye. Varsa yapacak bir şey yok. Maalesef değişecektir yani. Ama çukur yoksa tekrar takıp kullanabilirsiniz. Aynı şekilde alt yatağı da arkadaşlar. Gayet temiz alt yatak. Evet dostlar. Şimdi temizliğimiz halloldu. Tekrar yağlamaya geçiyoruz. Göbekleri yağladınız. Yağlayabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Yatakların içine hafiften yağ sıkıyorum arkadaşlar ve alt ve üstte. Hazır değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Fazla bir yağ sıkmadım zaten. Daha sonra bilyamızı yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bilyamızın yani kafesin yönü var. Çerçeveli kısmı üste geliyor. Bilyaların açık olduğu kısım alta geliyor yani yatağa temas ediyor. Çerçeve kısmı üstte. Takıyoruz şu şekilde. Üstüne hafiften biraz daha yağ sıkıyoruz. O kadar. Maşamızı alıyoruz. Aynı şekilde çerçeve kısmı alta gelecek şekilde arkadaşlar bu sefer. Anladınız değil mi? Yani yüz kısmı yüz yüze gelecek bilyalar. Burada yüz kısmı yani açık tarafı altta. Burada yüz kısmı yani açık tarafı üstte gelecek şekilde. Yani yüz yüze bakacak. Çerçeveleri dışta kalacak. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Hafiften yağ sürebilirsiniz buraya. Ben genelde yatağa yağ sürdüğüm için buraya yağ sürmüyorum. Buradan alıyor zaten yağını. Evet, takıyoruz arkadaşlar. Tozluğumuzu takıyoruz. Dediğim gibi tozluğun çıkıntılı kısmı içe geliyor. Daha sonra metal koniğimizi takıyoruz. Bakın. Taktık. Daha sonra ilk çıkartmış olduğumuz plastik koniği takıyoruz arkadaşlar. Hop, yerleştiriyoruz üzerine. Ve spacerlarımızı takıyoruz. Gidon boynumuzu takıyoruz. Ve üst kapağı takıyoruz arkadaşlar. На одну сторону, так. Будь ласка.
Evet, gayet güzel dönüyor. Herhangi bir sorun yok. Çıtırtı yok, tıkırtı yok. Bilyeler gayet iyi temizleniyor arkadaşlar. Eğer hafiften kum parçaları kalırsa çevirdiğiniz zaman zaten çıtırtı gelecektir. Sıkma işlemi nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Ön jantı takıyoruz. Tabi arka ön jant takılı. Bisikleti yere koyuyoruz. Ön frene basıyoruz arkadaşlar. Sadece ön frene basıyoruz. Bisikleti ileri geri hareket ettiriyoruz. Ve boşluk varsa yan vidaları sıkmadık daha. Üst vidayı hafiften sıkıyoruz. Tekrar ön frene basıyoruz. İleri geri hareket ettiriyoruz. Boşluk kayboluncaya kadar. Boşluk kaybolduktan sonra ön tekeri kaldırıyoruz. Şöyle bir gidonumuzu çeviriyoruz. Serbest dönüyor mu gidon? Takılma falan yapıyor mu diye. Her şey güzelse, gayet güzelse sağ sol ayarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Ve yan vidaları sıkıyoruz. Yan vidaları eşit bir şekilde sıkıyoruz. Genelde 5-6 Nm kadar sıkıyoruz. Yani aşırı sıkmaya da gerek yok. Yalama yapmasın. Bu kadar. Zor bir şey yok. Evinizde kolaylıkla yapabileceğiniz bir işlem. Herkese teşekkür ediyorum.